Merhaba arkadaşlar, ben Recep Şahbaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bilinçlendirmek amaçlı bu videoyu hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz üzere ülkemizde birçok yerde doğal felaketler oluyor. Birçok yerde orman yangınları ve ağaçlar küle dönüyor. İnsanoğlunun kendine 3 en büyük yanlış etkenlerden biri doğaya zarar vermek. Bilmelisiniz ki doğa temiz kalmazsa nefes alamayız. Bildiğiniz üzere ülkemizde sıkça konuşulan konulardan biri çöp atıkları. Aslında biz kendi kendimizi içten içe çürütüyor, kendi kendimize zarar veriyoruz. Doğaya attığımız çöp miktarı neredeyse insanoğlunun nüfusunun üstünde. Sayamayacağımız kadar çoklar. O kadar çoklar ki neredeyse her yerde görmek mümkün. Şöyle bir düşünelim. Biz neyle nefes alıyoruz? Ne sayesinde hayatta? Attığımız çöpler doğayı zehirler, birçok hayvanın ölmesine yol açar. Şunu unutmayalım ki balık insan üzerinde en temel besin kaynağıdır. Denizde atılan çöpler balıkta insanın ölümüne yol açar. Doğaya attığımız cam şişeler ve yaptığımız mangal küllerinin orman yangınına dönüşeceğini bir hatırlayalım. Unutmayın ki çevremizi temiz tutarsak ormanlar yanmaz, hayvanlar ölmez ve insanlar ölmez. Şu anda şöyle bir çevreme baktığımda gerçekten kalbim paramparça oluyor. Denizler kirleniyor, çevreyi kirletiyoruz. Balıklar zehirlenip ve balığı biz insanoğlu yiyoruz. Gerçekten biz insanoğlu işler acısıyız. Şöyle bir etrafıma bakıyorum da içim yanıyor. Çünkü dünyada oluşan bütün felaketlerin sebebi biziz. Yere attığımız çöpler ormanın yanmasına sağlıyor. Nefes almamızı sağlayan oksijenin yani ağaçlar çıkan yangından hava kirleniyor. Havanın kirliliği nefes almamızı engelliyor. Sular zehirli oluyor. Sular içilmez hale geliyor. Şu anda şöyle bir çevreme baktığımda gerçekten kalbim paramparça oluyor. Denizler kirleniyor ve çevreyi kirletiyoruz. Balıklar zehirleniyor ve o balıkları biz insanoğlu yiyoruz. Gerçekten halimiz içler acısı. Arkadaşlar artık kendimize gelip çevreyi koruyalım. Bu videoyu izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok kişinin eline geçmesi için bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.